Mami o tao? Tao. Mama. Ina. Hindi nagsasalita. Oo lang siya. Hanggang tamo lang ito. Ina. Pwede. Alam ka naman nanay ko. Pwede. Mom? Mommy. Mama. Diba? Lola. Ay, Lola, hindi na pwede. Lola, hindi na pwede. Auntie. Tita. Diche. Yung milk, pwede na pagkain eh. Hindi Diche. Nanay. Ay, Pero nanay siya. Oo. Pwede. Pwede. Proper noun ba to? wow! Abstract ito. Proper. Common noun. Mother. Pwede. Motherhood. Pwede. Mother. Malapit na. Pregnant mom. Mother. Pregnancy. Wow! Pregnant mom. Buntis na ina. Ina ni buntis. 11 lang. 11 seconds. Panalo pa rin sila. Oo. 11 seconds, 3 seconds, 1 minute and 47 seconds.